的歌，让我们以热烈掌声欢迎圣诞组曲《Love and Christmas》，掌声鼓励。Children of the world, we live in different places from all around the world. We speak in many different ways. Though some things might be different, we're children just the same, and we all like to sing and play. Buenos dias, good time, konnichiwa. Children in the deserts and children in the towns and children moving down by the sea. If we could meet each other to run and sing and play, then what would
friends we all could be. Hello, bonjour, buenos dias. Good day, guten tag, konnichiwa. Ciao, shalom, dobre bien. Hello to all the children of the world. Children of the world. Hello to all the children of the world. Hello to all the children of the world. 1, 2, 3， Merry Christmas！ 掌声鼓励，我们感谢 Johanna 的指导。我们来自世界各国的人，有西班牙、法国、美国、澳洲、德国、意大利、苏俄、日本，全部都来，还有阿拉伯，对不对？对，没错。好，很棒哦！世界各国人都来，用各国语言跟你们 say hello， 所以我们小朋友真是表现得太棒了。照相照完了吗？照完了哈。好，接下来是我们安亲班的爸爸妈妈要送礼物给小朋友。好，来 ，attention， 报。所以我们要请安亲班要送礼物给小朋友爸爸妈妈，到后面来跟我们小朋友一起跳舞哦。Hello， 爸爸妈妈出场啦！如果你有小孩在我们这里的，请赶快到台上。先跳舞。亲子活动，不要担心，没有要叫你们做什么高难度特技表演。不用担心，连我都要下去跳了。对哈，你家小孩在哪？好，各位安亲班爸爸妈妈，赶快哦！没有来的，等下小孩不能领回家，就到幕后。没有来的小孩，等下就留着咯。真的哦，我就带回去了。我们家缺打扫的，我们的小孩都很厉害。爸爸妈妈都来了吗？爸爸妈妈都来了吗？还有那个阿公阿嬷哦，也是可以哦，不是只有爸爸妈妈。好，我们小朋友呢在里面排圈，爸爸妈妈请站外圈，然后请你们跟小孩子反方向，请跟小朋友反方向，小朋友是向哪一边呢？好，要开始了吗？音乐要开始吗？好，开始 ，Music please。好，小朋友跟上欢迎的歌哦，鲨鱼来了，走路了，往前走。Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark. Grandma shark, grandma shark, grandma shark, grandma shark. Grandpa shark, Grandma shark, grandpa shark, grandma shark. Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus.
找到你们家的礼物送给小朋友。赚。请你用卡片跟爸爸妈妈换礼物哦，请你用卡片跟爸爸妈妈换礼物哦，爸爸妈妈也是哦。吼吼吼！吼吼吼！吼吼吼！好，都换完了吗？哦，还有个 surprise 哦，还有个惊喜哦！啊，吼吼吼！谁来了？我们的 Santa Claus 来了。还有穿短裤吗？啊，没有，这个冒牌的。今天圣诞老公公是要穿短裤。还有 LV 包吗？送我的吗？好，圣诞老公公要送糖果了，一人一包，一人一包，太好了！要说 Thank you， 要说 Merry Christmas。有没有礼物拿错的？拿别人的。好，我们拿到的小朋友，请跟爸爸妈妈回座。爸爸妈妈，请把小孩认领回去哦。留在这里就要跟我回家哦。要把衣服换下来哦。等一下呢，安心班小朋友可以把衣服换下来。那各班等我们全部节目表演完，到各班教室换下我们的舞衣。然后呢，园长妈咪有为我们特别精心准备了餐盒，到时候也要把餐盒呢在教室里面发给各位家长。